Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 10. Groesoch chi erioed y stori am y bachgen a wyddodd braidd. Hyn stori ddiflas, a di ddim yw hi, ond am y ryw reswm mae oedolion yn hoffi ei hadrodd wrth blant bach. Yn y stori, fel y cofiwch efallai, roedd bachgen hynod o dwp yn hoffi galw braidd drwy'r amser, pan nad oedd braidd o gwmpas o gwbl. Byddai'r pentrefwyr i gyd yn rhedeg i wechyd bob tro, gan sylweddoli'n fuan iawn mae joc oedd y cyfan. Yna, ddiweddodd y bachgen braidd pan oedd yn oflaidd go iawn, ond roedd y pentrefwyr wedi hen laru ar gael eu twyllo erbyn hynny, ac aeth neb i'w helpu. Cafodd y bachgen ei fwyta gan y braidd, a dyna ddiwedd y stori. Diolch byth. Moeswers go iawn y stori, yn fy marn i, yw peidiwch â symud i fyw i bentref lle mae breiddiaid yn rhedeg yn wyllt. Does gan bob stori ddim moeswers o bell ffordd, ond bydd pobl yn aml yn hoffi meddwl bod rhyw wers neu ddoethineb neu rhyw egwyddor da am sut i fyw eich bywyd yn perthyn i rai storïau. Dyna ystyr moeswers, ac ar ôl i chi glywed y stori hon gyntaf, y voicewers gafodd ei dysgu i chi, mae'n siŵr, oedd i beidio â dweud celwyddau. Dwy noeth yw moeswers o'r fath. Rydych chi a minnau'n gwybod bod dweud celwydd yn angenrheidiol weithiau, ac ambell tro, dyna'r peth iawn i'w wneud. Enghraifft, roedd sy'n gwneud y peth iawn pan aeth draw at gawell y wiber farwol ar y naw, datgloi'r drws a sgrechian nerth ei phen, fel petai hi mewn perygl mawr, nad oedd hynny'n wir wrth gwrs. Stori adnabyddus arall am fraidd yw Yr Hugain Fach Goch. Stori am ferch fach anymunol iawn yw honno. Fel y crwt yn Y Bachgen a Wyddodd Braidd, roedd hithau'n mynnu ymyrryd y mywyd anifail peryclus. Efallai eich bod yn cofio bod y braidd wedi bwyta mam gyr ferch fach, ar ôl i honno fod yn hynod anghwrtais tuag ato. Cymerodd y braidd arno mai ef oedd yr hen wraig, gan wisgo ei ddillad. Dyma rhan fwyaf gwirion o'r stori. Siawns nad oedd twpsen fel Yr Hugain Fach Goch hyd yn oed yn gallu dweud y gwahaniaeth rhwng ei mam gu a braidd mewn gŵn nos a sliperi gwranog. Os ydych chi'n nabod rhywun yn dda iawn, rhywun sy'n agos ato chi, fel eich nain neu eich chwaer fach, fe fyddwch chi'n gwybod yn sydd pryd maen nhw o ddifri a pryd maen nhw'n cogio. Dyna pam, pan ddechreuodd sy'n sgrechian, fod Kraws a Violet yn gwybod yn syth mae sgrechian ffug oedd e. Sgrech gwbl ffals yw hwnnw, meddai Kraws wrth o'i hun ymhen arall Ystafell Yr Ymlusgiaid. Sgrech gwbl ffug yw honna, meddai Violet wrth o'i hun ar ei grisiau, ar y ffordd i'w hystafell. Mawredd dad, mae rhywbeth mawr o'i le, meddai Mr Poe, wrth o'i hun yn y gegin ac yntau ar y ffôn. Da bo chi, dywedodd i lawr y lein, gan roi'r derbynnydd i lawr a rhedeg i weld beth oedd yn bod. Beth sy'n bod, gofynodd i Steffano a Dr Lucafont, oedd yn dod i mewn ar ôl dadlwytho'r bagiau. Mi glywais nhw sgrechian yn dod o Ystafell Yr Ymlusgiaid. Dim byd i boeni yn ei gylch rwy'n siŵr, meddai Steffano. Chi'n gwybod shwt rai yw plant, meddai Dr Lucafont. Fyw i ni gael tragedi arall ar ein dwylo, meddai Mr Poe, gan rithro at ddrws anferth Ystafell Yr Ymlusgiaid. Blant, gwaeddodd. Fan hyn, bwyddiodd Kraws. Dewch gloi, roedd ei lais yn grynedig ac yn gras, a byddai unrhyw un nad oedd yn nabod Kraws yn dda, yn siŵr o feddwl ei fod wedi dychryn yn arw. Ond gwyddai pawb
oedd wir yn nabod Kraws yn dda. Mae'n mynd yn wychwyd a thoredig wna'i ei lais pan fyddai wedi cael braw go iawn. Arwydd ei fod yn gwneud ei orau glas i beidio â chwerthin o ddiwlais dro'n grenedig a chras, a thrwy lwc, fe lwyddodd i beidio â chwerthin pan ddaeth Mr Poe, Steffano a Dr Luca Font i mewn i Ystafell Yr Ymlusgiaid, a da hynny, neu fe fyddai wedi difetha popeth. Gorweddai syni ar wastad ei chefn ar y llawr marmor, ei choesau a'i breichiau bach yn chwifio'n wyllt, fel petai hi'n nofio. Roedd yr olwg ryfeddaf ar ei hwyneb. Dyna pan fod Kraws yn ceisio peidio chwerthin. Roedd ei cheg yn llydan agored, gan ddangos ei 4 dant miniog, a'i llygaid yn agor a chael gyflym fel peth gwyllt. Esgus edrych fel petai hi'n bryderus iawn oedd hi, a byddai unrhyw un nad oedd yn ei nabod yn dda yn credu'n siŵr bod arni ofn ddychrynllyd. Ond, wrth gwrs, roedd Kraws yn nabod syni'n dda iawn, a gwyddai mae'n mynd yn dawel a chrychu wyneb fyddai ei chwaer ar edeg felly. Dyna wnaeth hi pan oedd Steffano'n bygwth torri un o fysedd ei thraed i ffwrdd. Ond nawr, yr hyn a wnai i syni edrych yn wirioneddol fel petai ofn arni oedd y neidr fawr oedd wedi crymu hun o amgylch ei chorff. Neidr cynddied a phwll glo ac mor drwchus ar biben sy'n cario carthion o'r tŷ bach. Edrychai'r creadur ar syni a llygaid gwyrdd sgleiniog ac roedd ei cheg ar agor, fel petai ar fin cnoi'r ferch. Mae'r wiber farwol ar y naw ar fin cnoi syni, llefodd Kraws, ac agorodd syni ei cheg yn lletach fydd, gan edrych yn fwy brawychus nag erioed. Agor ei geg wnaeth Dr Luca Font hefyd, ac eri Kraws dybio ei fod ar fin siarad, roedd yn amlwg na allai yngan gair o'i ben. Roedd Steffano'n poeni yr un aiot am ddiogelwch syni wrth gwrs, ond roedd hyd yn oed hwnnw'n edrych ar yr olygfa mewn rhyfeddod. O'r 3 oedolyn fodd bynnag, Mr Poe oedd yr un a aeth i banig llwyr. Mae yna 2 fath sylfaenol o banig. Sefyll yn stond heb allu yngan gair, a neidio o gwmpas y llên parablu'r dwy cynta ddaw i'ch meddwl chi. Un o'r rhai sy'n neidio o gwmpas a siarad dwy oedd Mr Poe. Doedd Kraws a syni erioed wedi ei weld yn ymddwyn mor ddysgwyd. O, bobl bach, paroblodd mewn llais gwychwyd. Arswyd y byd, yr arglwydd mawr, yr ala bendigaid, Zeus a Hera, Mair a Joseph, yr Obadea mawr ei hun. Neb i gyffwrdd ynddi. Cadiwch ynddi, lladdwch y neidr. Der ymlaen, neidr fach, der yma. Os na ddarn o gaws yn rhywle. Grandawodd y wiber farwol ar y naw yn amaneddgar ar drwyth ddiddiwedd Mr Poe. Dawiodd i syllu ar syni, a phan oedodd Mr Poe i besychu yn ei hancas, plygodd ei ffen ymlaen i gnoi syni ar ei gen, yn union lle roedd hi wedi ei chnoi y tro cyntaf i'r 2 gwrdd. Gorfododd Kraws y hun i beidio gwenu. Tynnodd Dr Luca Font anadl ddofn. Rhythodd Steffano, a dechreuodd Mr Poe neidio a pharablu'n wyllt eto. Cnoi, gwychiodd. Mae'r ferch wedi cael ei chnoi. Am dawela nawr, dyna ddigon. Siapwch chi bawb. Ambulans, heddlu. Ble mae'r gwyddonydd agosaf? Ble mae'n ngwraig? Mae hyn yn fleinig. Mae hyn yn ysgeler. Mae hyn yn gwbl ddiniwed, torodd Steffano ar ei draws yn dawel. Diniwed, tagodd Mr Poe ar y gair. Syni'n cael ei chnoi gan neidr, diniwed wir. Y wiber farwol ar y naw, meddai Kraws, i bwysleisio pa mor ddifrifol oedd y sefyllfa. Mae'r enw'n dweud y cwbl, mynodd Mr Poe, gan bwyntio at y neidr,
wrth iddi ddal ei gafael ar ein syni a'i danedd. Siwt all y wiber farwol ar y naw fod yn ddiniwed? Ond y mae hi, meddai Steffano, pwyllwch wir, Pow. Cam enwodd Dr Mawdwyn hi'n fwriadol fel joc. Ydych chi'n berffaith siŵr, gofynnodd Mr Pow. Daeth ei lais arferol yn ôl, a dechreuodd symud yn arafach, mwyn pwyllo. Wrth gwrs mod i'n siŵr, meddai Steffano, ac ar yr eiliad honno, sylwodd Kraws ar yr edrychiad ar ei wyneb. Roedd wedi gweld edrychiad tebyg ar wyneb Iarll Olaf, golwg o falchder pur, fel petai yn ei ystyried ei hun y person mwyaf clyfer a fu byw erioed. Roedd yr amddiffaid Baudelaire wedi gweld digon ar yr olwg honno pan oedden nhw gydag ef. Byddai Iarll Olaf wastad wrth ei fodd yn dangos ei hun ac yn cael aelodau'r cwmni theatr erchyll oedd ganddo i siarad yn fostfawr am ei sgiliau. Gwenodd yn holl wybodus ar Mr Pow ac aeth yn ei flaen. Neidr gwbl ddiniwed yw hon, cyfeillgar hyd yn oed. Rwy wedi darllen popeth sydd i'w wybod am y wiber farwol ar y naw. Cwiriodd Dr Lucafont ei lwng i ddechrau siarad. Bos, peidiwch â thorri ar fy nhraws, Dr Lucafont, meddai Steffano. Mae'r llyfrgell hon yn drysorfa. Rwyf wedi pori'n helaeth ym mhapurau personol Dr Mawdwyn. Astudiais bob un o'r prif rywogaethau. Edrychais yn graff ar y lluniau a'r mapiau. Rwy'n dipyn o arbenigwr ar nadroedd. Aha, meddai syni, gan frwydro'i ffordd yn rhydd o afael chwaraeus, y wiber farwol ar y naw. Syni, ches di ddim niwed, meddai Mr Pow. Aha, meddai syni eto, gan bwyntio at Steffano. Amrantiodd llygaid gwyrdd y wiber farwol ar y naw yn fuddigoieithus. Edrychodd Mr Pow ar Kraws mewn dryswch. Beth iawch yw ystyr yr aha yma, gofynnodd. Och neidiodd Kraws. Treuliau hanner ei fywyd yn egluro pethau i Mr Pow. Mae aha, meddai, yn golygu, un funud, mae Steffano'n honni nad yw'n gwybod dim am nadroedd. Ar funud nesaf, mae'n dweud ei fod yn arbenigwr arnyn nhw. Mewn geiriau eraill, mae aha yn golygu mae Steffano'n dweud celwydd. Mae aha yn golygu edrychwch cymaint o gelwyddgi yw e. Mae aha yn golygu aha.